11 опера, 7 балетпа ҫакӑн чухлех симфони тата 30 романс авторӗ. Халӑха валли Сергей Прокофьев пуян еткерлӗх хӑварнӑ. Ромеопа Джульетта, Золушка, Каменный цветок балетсем, Война и мир опера тата ытти пултаруллӑ ӗҫсене пула композитор ятне тӗнче шайӗнче пӗлеҫҫӗ. Кӑҫал музыка тӗнчинче шӑпах Сергей Прокофьев ҫулталӑкӗ. РСФСР халӑх артисчӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа Наци библиотекинче музыка каҫӗ иртрӗ. Композитор вӑл поэт, халӑх валли ӗҫлет. Вӑл ҫын пурнӑҫне илем кӳрсе ӑна хӳтӗлеме тивӗҫ. Сергей Прокофьев хӑй каланӑ ҫак сӑмахсене пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫирӗплетнӗ. Пултарулӑх каҫне килнӗ шкул ачисемпе студентсем документлӑ фильмсен сыпӑкӗсене пӑхса аслӑ композиторӑн ӗҫӗсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Библиотека ӗҫченӗсем ятарласа профессорӑн нотисемпе ун пирки ҫырнӑ кӗнекесен куравне хатӗрленӗ. Унӑн произведенийӗсем нумай-нумай кӗнекесенче. Вӑл кӗнекесем чӑнах та вулавӑш сенкерӗсем ҫинче питӗ тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсем патне читатель вулакансем, вылякансем кама кирлӗ час-часах ыйтаҫҫӗ, вӗсем унта тусанланса выртмаҫҫӗ. Композиторӑн пултаруллӑ ӗҫӗсене Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча музыка шкулӗн вӗренекенӗсем шӑрантарчӗҫ. Сергей Прокофьев пултарулӑхӗнче ача-пӑча валли ҫырнӑ кӗвӗсем те нумай. Хальхинче куракансем Ромеопа Джульетта балета валли ҫырнӑ кӗвве итлеме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.